سلطان لبی هوریان هاتی نولاتان از ویدیویی که تریزه فارست یارگی پیشو هم تیروکوانه من دست کود لگل او توریگی که بسر دیواروشتگان عرای اصلا تینه نو هم کنه گوره کوا بسانی تر چی من دسته کود قبل شو نگه بیتر لانه گشت بیتینه خیلی لانه شو تازه سرطه ایبی لگم هم آخره بی منالکش دوزینو سانا شوني تنيا فيا كوبتر كبيرة وي وقال كيلي Voy, voy, voy. Fuera pegan, dale, perdón. Ahora con la baja. Pega mi lago, un pez. آه بیرون شو بازی کنم ام اینش من دست کب نمشه قویه قدی کوا کوا آواتا نمش من دست کب کم آمش قوا آخری ایمه لیو هاتیم برو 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 تاین ایرو ایرو شوی چیلی نیم های لشتیک من لیون بگی نه بله هر اونه بی نه دی آه او والله همیشه بری کنم آبرو آیا آوا استم آوا. ازم بس بس دام نتونم شیری میکنم. نتونم آیو شیری میکنم. عادی برو نایت خواه برده چی؟ اوه تا اوه تا برا پیم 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 اوه تا اوه تا برا بس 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 من اینکم نکلو تا دم برد والا با همیش بگوارم ای خیلی نیالا دیم نیمه بو خليك أبي بالربع إيش خينا خينا خليك أبي أنا ما أجين بتشيو ما تشيل
بخوا شتێکم لێ دەرخۆ ڕوونای هێشتێ هەروەڵا هاتمە دەرەوە بوو بەخوا نەوەڵا پێم نیە مەگەر گۆشت و شت ببرژێنی با بڕێنێ ناوە بزانی چێ زۆر برسێ تۆ هامە وەڵێ مەلەکە وچی ئەی کە چاک ئەوەی نەگەرش ئەو گڵۆپەکە لای من داگیرساوە هەرزای ئەو ژێر و تۆ بڵێ چی تێبێ ئازان چ کە وەرە سەرە وەرە سەرە خەڵکی لێ هات ئەو بە چی بدەم وچاوەکەیە پیام ئەمانە جیاواز نزانین نەکەی نەکەی نەکە پیاوی چاوە پیاوی چاوە پیام وەرە پیام ها پیام ئەمانە چیان بدەم وچاوە ئەو چییە بوو ئەڵێ کێری کارت نازانم شتێکی لێ نووساوە پێم ئەمە چی ژێرەوە حسد مادی بزنم چی آه بره آه حتا درو بایر خەڵکە لە کوێژی مامۆستا شتێکی گەورەیە یەتە دەرەوە بۆیان یان کوژێ هەرە وەحشانەیە کە ئەمان کوشت وەرە خوارە دروستیکە وەرە ئەبێ سەرکەوێ دەنگە دەنگە ژێ دە تەپە تەپوشتەکە یێت چیم شوێن ئەخە پێیان خەڵکی لێ پێ
Ora camera. Ui, oi, che gritris. Diepe. Davrone. Bispeni? لا انا بابري ها بلا مشكاولي رفيع اخر او تشيب كتشاكا Agri caro. Dare pie. Ed. Ma la dare un penium. Bavrin, bavrin. Ara wala. Au ci us, aha. Ma asna pem. Asna. Más, no está, pe. Vamos a ver, no. Ah, otro cae, pe. Ah. Zarro. Oh, carta que. Carta que me ha gritado el like, check, buah. Lemon loading. Creo. Uy. Ama si, me juro, boja, te hijo. Cañero, chisera. Hola. Aje. Carabaite. نازم باور نکنم نه. حالا اینه از کوچولو سوشتی لیه وره. من لابم. Pam, ¿qué tiene que hacer, Pam? ¿Qué hacemos, Pam? ¿Qué es lo que hago? Ah, está ahora el ligero. ¿Ok, sí? Ama, está como compañía, ama. Ahora. Ah, paro.
canción suena. شوینی منالی گیر چکولی از این آخه حمله برم الله یوم زوری برسیم سیری هاتی نیچو پیم ها خواردن؟ آره والا آبتا آخر أمسيوم أو توني دانشي بيها مرة مرة بخمان يسرع دانشي زيك أحمد أربع قرى تلقى كان داخل أورد بشي بابا رقبة بابا أما بوريش كاو ولا عندي ولا ريكي اي كم كود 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 هاتي بيان بابا باشو خوب من فول کرده اما چه تخوار رو پیم اما چیم شوه نه اوه اوه اینا ویدیو که بود بستا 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 اینا ویدیو که هم نالی کرد اوه تا رگ اوه ده اه اکه ببرا اوه داتا شو جمله شده که پیان من آقا کنن لی بگوشو بگوشو یک دانه این ما یاویت بگوشو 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 نانه مردون آخر بسان ایروی چطری لینی پیان ها منش اما چیم شده زلی نه زنم
Espera. ¿Qué onda este? Es un jury 2, es un jury 2, whatever, va a poner un jury 2, ¿sabes? Ah, voy para allá. Va a curar a nadie. ¡Mierda! La hay nada, zampea. Ahora. Man, ¿y qué es eso? No, no, no. Ajá, más feo. ¿Cuá? Ah, para. What's he? Es un chavo. Vas a me ya tú. Ah. Me regamos. Pero, ¿ah, era tu blindo esquema? Si lo hemos nada. Ale property of Megan. Property of Megan. Había sido. Eres signo. ¿Más qué sí? Ajá. Yo me leo ahora, ahora. Ah, ahora somos no. By Megan Crosses. Megan Chi. ¿Por dónde jugar? No, de atrás. Ah, vas a ir acá. Pero bajo me descargué este ángel, me descargué el dinero de este ángel, no lo. Ahora. Ah, sí. Ah, vamos a ver que hoy video acá, ¿ha? Hoy que otro. Ah, es que hay ángel. Me veo por ahí. ¿Y si le niera? خلقي لي بام مرحبا والله هو دوت لي سخانه ورا قال لي موشي يا سلام برن اوه هم اللي شروع مرتفع
ورا هاو دكتور اخوي كشتو جملة منا على كان وي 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 جوان انا بخفان هلا بخفان هلا لا برادة هاي شيء كشة جوان اخواش تي بيس كوا اخر ما كلاوة يا ورا اما تشيو او اما يني فيديو كابو هزر بينا الله يزر بينا مش كردم كراكيتي هلا يا زلمة بيهوش بو برا شو بس سريع هم يدركا يا اخوي ورا ايش بك شو شكلي الله ينعزم تمام هذا شيء هاي وش تبي هذا كيف Creo que para. Pasa. Ya vas a verte, gale. No te traen a ver si vas a verte. Exploring the red cave is new. Find the missing plan amazing. Find a new sacrifice. Sacrifice here. Find a new sacrifice. Chile. Crea, ¿cómo se llama casa de chivo? بزنم و کسیده چیم آخه نه پیا با چیو شوینا با چیو همی کجای با چیو شده زلی بابره بابره بخواه بزاکش شلوقه او شون پیه چی ها؟ او شون پیه لعرضه که اپه ها؟ وی کنه بوده و چی ها وره؟ نه کنم بخم کنم نه این کشه پیه نه خیلی جدا ما اون از مرد
Sí, hay mordón. Ah, vamos todos de danish, boss. ¿Cuál es el juego, bro? ¿Cuál? La ¿cuál es el ah, Shwen OP, ¿cómo? Shwen OP, ¿cómo? ¿Dónde está? ¿Cuál? Ota, ota. ¿Vamos a ver si hay algo? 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 Está bien, bossa. Malay, chuzam, va a curar, no sé si cochini. Mate. No sé una gorilla, sí. Ahora va a venir. Ah, yo en pie que voy a error, estoy bien, ahora, ahora. Ah, no, no. Yo soy un pecado. Ah, menala. Pam, pam, ¿qué es eso, menala? Pam. Ocho, ocho, no, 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 chau, chau. Chau, si zona, eh. Tare, pio. Ah, no, tú no te haré que abuja, te por. Ya, bo. Bajo, ahí se viene, pero. Pero, bueno, va, bueno, bueno. Oh, boy, ya. Allah. ¿Qué es eso? Wey, bam, Allah. Un bow carbone. Bam, marrakech. Pero me leta un gol, no se va a hacer yo, no ni va a pasar. Wey. Vamos a ver. Vamos a ver. Vamos a ver.
Plemnem. Kurstem. Uaj. Au, aci, bu. Uara, ce-i halgrăru, uara? Hai? Ara, ala alungir. Uara, babru. Asi, huaro, găsi u șahi, huaro. Ah, prea aruni pe băcura, aha, e bdul mă tafi, o să fie. Atu, bam, tu zici, tu cu. Vazlaka bașa, vazlaka bașa, ai bine, abzama, tu am bazala. Abre la cuba, sí, sí. Ah, vamos a ver. Escúchame, ahí lo que yo me ¿Habrá dos champions que abren, no? Pero ahora no, Susan, me dijo que yo mandé. Más justo a Drizzle. No, está, está rico. Y eso no me chile, acá. ¿Qué? Ahora va la me. Ajé. ¿Qué es eso? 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 ¿Qué Rana zonu. Yanlış değişim abi. Ne yapacağım Dürgay? Ne var lan akret o. Hem diğer içeride dedi. Eğer tav tav var. Var. No, ya va. ¿Qué hago? ¿Qué hago? ¿A quién es dero? ¿Dero, eh? No, vamos a ver si tira. Thank you.
next guest is a TV star, author, and real-life plane crash survivor. Here to talk to us about his new book, Rescue, along with his son, Timmy. Please, give it up for Eric LeBlanc. Nice to meet you, man. That's one hell of a story. So let's jump right into it. You've written a harrowing tale of survival and adventure with a plane crash. Look, you can see it on the cover. I feel like you're really blurring the lines here between fact and fiction. Oh, is that the axe? Hey, do y'all want a demonstration? Okay, we've got a setup right over here. Come on, don't leave me hanging. Come on, everyone. All of you want to see this too, right? What do you say? Well, come on, everyone. Yes! All right. Grab Timmy and let's head on over. Watch your step now. I got my axe. Where do you hold this thing? Oh, like this? Here we go. Huh? Is he okay?